deco i roditelji, dobar dan i dobrodošli na tradicionalnu dečju manifestaciju u maskama kojom obeležavamo Dečju nedelju. U ovoj manifestaciji učestvuje 180 dece sa svojim roditeljima i vaspitačima iz Rače, Vučića, Saranova i Boraca. Zahvaljujemo se roditeljima na predivnim kostimima i kreativnosti. Nadam se da nam loše vreme neće pokvariti raspoloženje. Još jednom dobrodošli i uživajte u igri naše dece. Prijatno! Drugarstvo je melodija što se čuje iz daleka, tihi župor što izbija iz deteta i čoveka. Drugarstvo je amajlija što se nosi cijelog vijeka. Sada će vam se predstaviti deca pripremne predškolske grupe iz Rače sa svojom vaspitačicom Ljubinom Jevtić uz pesmu Drugarstvo.
unazad, levo, desno, gore ruke, cupkaj ti. Na zvuke ove melodije veseli smo skupa svi. Pesmom Hoki Poki će vam se predstaviti deca pripremne predškolske grupe iz Rače sa svojom vaspitačicom Bojanom Petrović. Nadamo se da si spreman da pevaš i igraš se sa nama, tvojim drugarima iz Melodijuma. Prvom pesmom ćemo da proverimo da li znaš koja ti je lijeva, a koja je desna ruka, gde ti je noga, a gde je bok. I da li znaš gde ti je glava? Dakle, vreme je za Hoki Poki. Stavi desnu ruku od sklonije, stavi desnu ruku od brdaje. Igri Hoki Poki i okreni se, i poke se. Stavi levu ruku od sklonije, stavi levu ruku od brdaje. Igri Hoki Poki i okreni se, i poke se. Stavi desnu nogu od sklonije, stavi desnu nogu od brdaje. Igri Hoki Poki i okreni se, i to je sve. Stavi levu nogu od sklonije, stavi levu nogu od brdaje. Igri Hoki Poki i okreni se, i to je sve. Stavi desni nog, onda skloni ga, stavi desni nog, onda mrdaj ga. Igri Hoki Poki i okreni se, i to je sve. Stavi levi nog, onda skloni ga, stavi levi nog, onda mrdaj ga. Igri Hoki Poki i okreni se, i to je sve. Stavi glavu, onda skloni je, stavi glavu, onda mrdaj je. Igri Hoki Poki i okreni se, i to je sve. Stavi celo sebe, onda skloni se, stavi celo sebe, onda mrdaj se. Igri Hoki Poki i okreni se, i to je sve. Slon lepotan Dondolan i slonica Mica venčali se jednog dana ispod krošnji od banana. Sada će vam se predstaviti deca pripremne predškolske grupe iz Vučića i Boraca sa svojim vaspitačicama Anom Stojadinović i Milicom Marinković uz pesmu Slon lepotan Dondolan.
Idem brodom u Afriku, imamo dobru taktiku. Idemo brodom uz reku Nil, gde je krokao krokodil. Pesmom Idem brodom u Afriku će nam se predstaviti deca pripremne predškolske grupe iz Saranova sa svojom vaspitačicom Sanjom Pejičić. Na crvenom kaputiću ima puno šara. Najviše me deca vole, ja sam Bubamara. Sada će vam se predstaviti deca starije vaspitne grupe sa svojim vaspitačicama Marijanom Nikolić i Suzanom Kojadinović uz pesmu Lady Lady Bubamara. Sa velikim rebom šeta, ljudi je zovu teta, a ona im uske vija i usput mnogo kija.
Sada će vam se predstaviti deca srednje vaspitne grupe sa svojim vaspitačicama Natašom Pavlović i Zoricom Labović uz pesmu Razbole se lisice. Kad si srećan što sve radiš, vičeš, trupkaš, cupkaš, sjajni osmeh na lice staviš i ručicama svojima lukaš. Sada pozivamo svu decu da zajedno za kraj ove manifestacije odigramo pesmu Kad si srećan. Hvala puno što ste se odazvali i hvala na vašim divnim idejama i kreacijama. Thank you.